anhte a asak hkrun lam hta e, n nga yang mung n mai, n lu yang mung n mai, nga yang lu yang mung, akyu n chye jashawn yang, dagam dala byin ai, hpa baw rai ta? Karai Kasang a mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw lachyen ai. Kawa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, gumhpraw ngu ai ga baw hta anhte rau sha n-gun chyawm la ga. Gumhpraw ngu shaloi Jinghpaw ga malai langai mi nga ai, gumhpraw mu yang myi gaw le le. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta hkrat sum ai mung gumhpraw re ai. Gumhpraw a majaw masha law law hkrat sum ai. Rai timung, ndai gumhpraw gaw kaja ai hku na anhte akyu jashawn chye jang, anhte na asak hkrun lam hta e chyeju byin ai zawn, kaja ai lam hku na anhte akyu jashawn ai lam n nga yang, anhte a asak prat hkrun lam hta anhte hpe dingbai dingna jaw ai, dagam dala byin shangun ai lam mung rai nga, Chyum laika hpe hti mayu ai. Timote kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 6 kaji 10 hpe hti na, gumhpraw marin ai myit chyawm gaw n hkru n hkra ai amyu myu a ru npawt rai nga ai. Nkau mi gaw dai hpe hkan shachyut ma ai majaw, dai makam masham lam hpe yit kau nna, yawn hkyen ai amyu myu hte tinang hkum hpe galun dinghkren kau mu ai. Gumhpraw lu ai gaw mara re i? Gumhpraw n lu ai gaw dang hpa baw rai ta? Gumhpraw gaw n ahkyak ai i? Dai ni anhte a asak hkrun lam hta ndai ga san ni grai shuk ai. Dai majaw gumhpraw ngu ai gaw anhte na matu ra ai. Gumhpraw n nga jang mung anhte lam shagu hta yak wa ai, kyin wa ai. Dai majaw anhte mari lu mari sha na rai yang mung gumhpraw ra ai. Bungli galaw na rai yang mung gumhpraw ra ai. Anhte bungli galaw ai mung gumhpraw lu na matu galaw ai. Yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, gumhpraw lu ai gaw mara n re ai. Rai timung, hpa baw gaw mara rai mat ai ta ngu shaloi, gumhpraw hpe marin ai myit chyawm gaw n hkru ai amyu myu a ru npawt rai nga ai. Nkau mi gaw dai hpe hkan shachyut ma ai majaw, manghkang gaw hkan shachyut ai majaw re. Anhte shachyut ra na lam nga ai, anhte shachyut ra na lam gaw gumhpraw n re. Rai timung, dai ni kamsham ai kashu kasha ni gaw hpa baw shachyut taw ai. Kadai grau lu lu, kadai gumhpraw grau lu lu nga na anhte shachyut ai. Dai majaw, dai gumhpraw hpe shachyut ai lam chyawm e gaw mara re ai. Nkau mi dai hpe shachyut ai majaw, gara kaw na yit mat ai ta ngu shaloi, makam masham kaw na yit mat ai. Dai majaw, gumhpraw lu na matu rai jang, anhte hpa mung gwi galaw wa. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, tsa shadu ai, nang tsa shadu ai a marang hta e, nang kaw na sa wa lu ai ni, dinghku hta yak hkak taw nga ai, jam jau taw nga ai, kali ga law rai taw nga ai ngu hpe nang myit dum ai kun? Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta gumhpraw sha lu na rai yang, anhte hpa mung gwi galaw wa ai. Dai gaw hpa majaw ta ngu shi, gumhpraw hpe marin ai myit, dai gumhpraw hpe hkan shachyut ai, gumhpraw hpe hkan shachyut ai majaw, hpa baw rai wa ta ngu shaloi, hten za ai de du wa ai, n hkru n hkra ai a ru npawt rai wa ai. Dai rai majaw gaw, dai ni n-gun jaw mayu ai gaw, gumhpraw gaw anhte na matu ra ai langai mi re ai. Rai timung, anhte na ahkyak madung n re. Anhte na madung gaw Karai Kasang re ai, mungga re ai. Dai ni gumhpraw gaw anhte kaw n ra, yin ra ai, rai timung, anhte na madung n re, madung n re. Dai majaw, dai marin ai myit gaw n hkru ai a npawt re ai. Dai majaw, dai kaw n shachyut mat na ahkyak ai. Gumhpraw lu na matu rai yang, anhte aten gade mung lu jaw ai, rai timung, Karai Kasang a mungga de seng wa jang, Karai Kasang de seng ai lam kaw rai wa jang, anhte aten n lu jaw wa ai. Ndai ni gaw anhte na asak prat hkrun lam hta sep kawp n mai nga ai lam re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni nang ngai hta gumhpraw ra na re ai, rai timung, gumhpraw hpe shachyut ai ni n tai ga. Gumhpraw mahtang nang hpe shachyut ai ni tai u ga. Gumhpraw nang hpe shachyut wa na matu hpa baw ra ai? Nang hta Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai ngu ai mungga hpaji ra ai. Ndai mungga hpaji hta anhte asak hkrung nga ai, hkawm sa nga ai rai jang, Karai Kasang a mungga hta tsun ai, shi a mungdan e dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, nlang hte hpe kahtap nna jaw na. Karai Kasang a mungdan e dinghpring ai lam ngu ai Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai mungga hpaji hta anhte asak hkrung nga ai rai jang, anhte hta ra nga ai lam ni hpe Karai Kasang jaw na re. Anhte gaw, anhte kaw ra taw nga ai lam hpe hkan tam yang, anhte galoi ma tam ngut na n re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte hta nga ai, anhte hta lu ai, ja gumhpraw ni hpe akyu jashawn nna, gumhpraw hpe shachyut ai ni n re ai sha, Karai Kasang a mai kaja lam hta jai lang ai ni rai ga, n-gun jaw mayu ai. Dai n re yang, anhte na asak hkrun lam ni hten za na, dagam dala de du wa ai. Dai majaw, dai lam de shachyut ai rai jang, yawn hkyen ai amyu myu hkrum na re. Dai majaw, gumhpraw hpe shachyut ai ni na asak hkrun lam hta yawn hkyen ai amyu myu hkrum na, tinang hkum hpe galun dinghkren kau ma ai. Gumhpraw a majaw hpang jahtum, tinang a prat du hkra sum mat ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta gumhpraw n ra ai i? Ra ai, rai timung, ndai hpe anhte shachyut nang na matu n re, ndai hpe anhte madung da na matu n re. Dai ni anhte yawng mayawng hta anhte grau na madung da n-gun dat ra gaw Karai Kasang re ai, mungga re ai. Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, dai ni kaw nna, anhte a asak hkrun lam gaw, gumhpraw hpe marin ai myit hte n re sha, Karai Kasang jaw ai chyeju hpe anhte hkam la nna, kabu gara myit hte anhte kaw nga ai lu ai hpe Karai Kasang a mai kaja ai lam a matu, sasana a matu, Karai a magam a matu, shi a hpung shingkang dan hkung na lam hta anhte galoi mung shanglawm nga ga ngu na, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga na la ni yawng a ntsa hta, Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw nga u ga law. Ngai myit taw myit hten ai hkrum nga ten, Madu sha nye a n-gun tai yang, ngai hkram mi pri si hte kyu hpyi yang, Madu nang ngai hpe madat yang, ngai ningsin kaja lam tam nga ten, Madu sha ngai hpe lam madun yang, ngai kawng kya ai matu chye nga tim, ngai hpe Yesu nang tsawra ai. Madu a tsawra myit, Madu a chyeju ni hpe ngai shakawn na, galoi mung chyeju dum shakawn nga na, nye a prat hkrun lam hpe ngai bai n htang yu yang, Madu a chyeju hta lai na ngai hta hpa mung nga, ngai sa hkrung ai lam yawng Madu sha. Ngai ningsin kata lam tam nga ten, Madu sha ngai hpe lam madun yang, ngai kawng kya ai matu chye nga tim, ngai hpe Yesu nang tsawra ai. Madu a tsawra myit, Madu a chyeju ni hpe ngai shakawn na, galoi mung chyeju dum shakawn nga na, nye a prat hkrun lam hpe ngai bai n htang myit yu yang, Madu a chyeju hta lai na ngai hta hpa mung n nga, ngai sa hkrung ai lam yawng Madu sha. Madu a tsawra myit, Madu a chyeju ni hpe ngai shakawn na, galoi mung chyeju dum shakawn nga na, nye a prat hkrun lam hpe ngai bai n htang myit yu yang, Madu a chyeju hta lai na ngai hta hpa mung n nga, ngai sa hkrung ai lam yawng Madu sha. ngai sak hkrung ai lam yawng ma